Duaning Ida mapaica jagat yang sadagingnyane. Dadi, nununin rasa bagia dadi ada iraga dini di padukuhan Pandan Wangi. Ada luh, kita masih ngajak i bapa. Tegarang ingetang. Kengken sayang i bapa kén iraga ngajak dadi ngono. Yen buka raos mbok keto nang belum isi, Mbok. Sangkaning pasuecan Ida Sang Hyang Parama Kawi, adane lantas iraga dini di pondok, yen depang teh ajanian, sing taen iraga kadi rasa kanti kuangan sandang pangan, sing keto, Mbok. Duh mawanan, yen dadi ban. Da surut-surut ngaturang pangubakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, pamekas tujone ken. Pang prasida iraga nemu ne madan seger lan rahayu sing keto, Mbok. Saking kekuasane ketujuh iraga. Apa buin iraga bajang-bajang lantas buka jani. Lajang maukudan. Puting awinan. Iraga sekali pang prasida sepintu kapining raos i bapa. Yen buat raos mbok keto nak mula misi, Mbok. Kewala. Jani, tiang magae pon anak suba-suba anak lan. Mumpung awak sing adi bapa, kena tiang jani sing keto, Mbok. Nani lah, Mbok, lan. Aja pas ken. Mumpung sing adi bapa, yen ningalan adi bapa, pasti suba sing banget apa lali, Mbok. Ibu akan melali. Melali jujur, Mbok. Paman asliahan, coba naik kenahan ae, Mbok. Iraga bajang-bajang, ngoyong lantas dini di pondok, pragat ngoyong, pragat nyemak gae, sing taen iraga nawang was melali, yen cara tiang, don kadi rasa tiang pang nawang nyama braya tur maning. Nang kena-kenahan, Mbok. Kalen ke ada nak melali mai, Mbok. Kadi rasa mentok liwat di pondok ini nak sing bani. Apa ben truna-truna sing ada bani bakal mai nganggur, Mbok. Yen kena tiang jani melali aja bas, mumpung di pondok suwung. Kengken cara, Mbok. Yen, Mbok, sekonen ngorahan kapining i bapa, Mbok, sing bani lho. Bin bisi keto bedo. Pade melali di kuda akone tiang tanggung jawab. Sing pedalem i bapa. Kamu mai lantas alih nami raga. Aduh, ni mara ya sing nawang sayang kena tua. Sing keto, Mbok. Merasa tiang sayang au kena tua, kewala ada jelek i bapa ben bedik. Oh, piye? Beman ya kasene nyamatang orang bakal dok melali sing bangun, Mbok. Dok kawanan. Sing jani mumpung sing adi bapa, lali lah, Mbok, lah. Jelas kan sing bani lo. Sing aku lo. Nak kal kija, nego gesong luh ajak dadua kal kija. Hah? Tiang. Tiang. Nang lagasan raos tiang, tiang, tiang. Tiang ajakin melali, Mila Sari. Melali? Kija kal melali. Hah? Ya. Kal kene to, Kal apa nih? Dok, kal gale, Bu. Maaf. Kal gale. Oh. Ya, bukunya lagi melali kok, Bu. Mara jak dadua, dong, suba melenan. Munyi ne ka kuda, melali, kal ka tegale. Bumen dini di pondok ngajak bapa, ngayin bapa dini. kawinan magedi. Sing mapisalah saja bapan, apa salah tampi kapining bapa dan tiang. Kéwala sujatiné, kedua anak tiang ajak duaning jugjugin keneh bapané, sing jaga keneh tiang lakar ngalahin melali ragan bapané sekondén tiang ngorahang kapining bapané. Nah, itu. Oh. Da naé bapa ijo-ijo salah tampi, ijo-ijo gedeg kapining tiang. Sing ja gedeg. Men? Bapa sing nombang luh jak dadua melali sing. Tadi jak melali. Tapi yang kuala ingetang. Apa tuh? Yén suba pragat gaéné di pondok, geginan luh jak dadua dini di pondok, ngudiang sing dadi. Besikné ngorahang tekén bapa, yén mara sing nak mengkeb-mengkeban, cara nak mamaling-malingan, to bapa bakal malingin luh jak dadua. Sing dadi bener. Nah, kéné sujatiné, Bung. Nah, bapa masih ngenahang. Tiang manyama jak dua, tur maning suba bajang-bajang. Yén amoné kanti kabajangan tiangé, makejang kadi rasa kabajangan tiangé, sing taén apa ada nak tuna-tuna mai melali, Bung. Dot. Mategil kanti. Bapa sing inget yén umur tiang kuda. Yé, sing nawang. Yén cara siap, mategil nak luung wayah adané. Oh, yén siap, yén cara tiang. Kena tiangé sing kéné, Bung. Taén ya tiang melali, dot tiangé, aduh, né dotang tiang, Bung. Jani tiang takon yén apa malu. Nah, takon yang mumpung malu ini. Yén kaja, apa timpalé, Bung? Oh, kelod. Kelod. Yén kelod. Kau, kangin timpalé nyén benawang aja. Oh, kangin timpalé. Oh. Bin besik né. Yén bajang, apa timpalé, Bung? Truna timpalé, Bung. Truna timpalé. Ah, truna mula. Tuh, mana dotang tiang? Pangelah ya cara janiné, apa adané tunangan, apa adané, Bung? Yén amoné umur tiangé jani kuda kan bapa-bapa pasti pegesat umur tiangé, loh. Tiang jani umur 20. Nah, mai, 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 mai. Umur tiang 20, ya malu nanggung ben gedé. Nanggung ben gedé kan aku dulu. Nanggung ben lain. Ya, Mak, nak dulu. Aduh, Bayu, kalau ngalih, aku udah adané tunangan gitu deh, Mak. Itu dia, Bung. Coba deh, dotang tiang. Itu tujuan adiné Pandawa meluk kéngkén. Aduh, jadi wali tunangan. Oh, sampai kéngkén kok tiangé lén. Nah, cara raos bapa ibusan. Nak suba antes 20 ayusa. Sastra dadi kemudian sing dadi kéwala ingetang ané madan swadarma. Pangelah bena ané madan geginan, yén dadi pun geginan itu pang maguna. Ané kénkén geginan maguna, luh pang nawang. Ané kénkén madan kéto, Bung. Yén geginan luh ada nak nyaratang bakti, ada nak ngulati, maguna adané geginan luh itu. Kanti salah nyama ngrayuné, pang luh mragatang gaéné, pang luh mragatang gaén pisagané, suksrahina sela maguna. Ulian kebisan, Ratu. Oh, yén suba maguna ngelah kebisan, manikuan cara raosé mau, ada nak numpung, agona lantas somah, aluh, untuk sing kéweh. Yén tiang nguntuti ulung raos bapané kapining tiang ajak angin tiang. Sesida-sidan teken tiang. Tiang lakar ngusahayang lajang paukud dadi pang prasida tiang isinin isin keneh. Nah, kéto. Yén cara Cara bapa, cara raosé, tan ana wong matuha gumawe ikanan ala perti senjata. Kéwala ada benak besik. Apa dipun, Ibu? Saka besik bapa ngraos, sampun raos apa? Yan suba ngelah geginan, dongsak. Astiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, ané mulan ngawi déwék luhing tur ngawi saisin guminé dini. Dongsak. Besik. Ané nomor dadua, pang prasida luh masuka duka dini di pamekas dini di padukuhan. Sangkal ada gotong royong. Nak sing ngidang bakal idup padidi, sinah nyama brayané bakal ajah. Kayang mati nyama brayané, kaokin simalu sing ngidang padidi. Ané nomor telu lantas, palemahané dong satina. Maresik dini di padukuhan. Ada alas di sampingé, ada gunung di sampingé. Piara piagian madéwék, luh, luh. Tuh, ngapun bapa, dongsak, dongsak. Sayan galang saking tiang dijanji. Disubané ulung raos bapané buka kéto kapining tiang ajak adin tiang. Kéwala jani legang pesan. Bapa kok tongos mani, tiang ajak ibu lanang legang. Sing ngajenang nyangsan tegeh Ida Sang Hyang tengai lampah guminé. Sedeng muat tiang di pondok, suba suud nyakat, bapa, pokokné malu. Tiang bakal magaé ka tegalé ngajak Imo, alih ka jukut. Kéto mesti sambil Apa yang bener né kuang di pondok, alih, patut alih, nah, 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 ujan-ujan, nah, sama. Pang sing ngalan ujan, jani lan ka tegalé. Kéwala, pang gaéné nyambung. Pang mungkin kena luwih. Mbok alih ka jukut, tiang alih saang. Yén kéto, lan bareng-bareng jani jalan kéwala. Lé, malu. Tiang ka nyemak tali malu. Antosin jeges malu. Lah, malu. Oh, né amuné suba bang tiang tali bakal abang ngegol sangi. Lan, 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 pang dekat saya. Lan, lan, lan. Melesan lakar tegas ya. Mangkin titiang kan mau pisaran ring kayun paling Déwa kadi asapunika. Duaning kadi sapunika ring parumaning bapa, mangkin sampun napi kayun iraga. Nika sané pitasang titiang. Niki mangkin yang atur minimulan kayu. Palungguh Cokor I Déwa mapikayun jagi mapikas. Wih, patut pisan sapunika. Mangda sida rena kayun Palungguh Ratu tan sungsut kadi mangkin. Jadi, apa gumantiné ampun luas mapikas. Nggih. Dina mangkin. Mas, becik, oh, nah, nggih. Ya, becik polih titiang. Nggih. Polih kita ngiring linggih Ratu. Nggih, titiang jagi apa? Apa je panas sekali. Bunga. Palungguh Cokor I Déwa. Berasang kayuné sampun sapunika. Swabawan Palungguh Ratu. Niki sampun sregep sami. Oh, polisi kedis. Nggih, anggén mapikas. Yén nyak mamunyi kedisé kan teka kedisé. Kepada suéca begini. Ah. Nggih. Aduh. Inggih, Tu. Nggih, nggih. Nggih, terus, terus. Inggih, nggih, nggih. Yang ini. Wih, sinaliuk di situ. Santen sampun, Tu. Ini kan makin pikatin. Jadi gini, makin sampun api. Gantungan nih. Kenda yang kayu nah. Nggih. Apa sekali? Tan. Aku segan ngraos. Mau dan wénten maosang tali. Ah, ada. Desa sini. Driki ngaling-ngalingan tali ring tengah alas. Sing ketuaan tali dini sing. Nggih. Kula nang akah tapi yo kami ini kok. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Jangan, jangan ngaling-ngalingan tali. Mangkin, mangkin ija kena gantung kita lagi. Sampun, mangkin sampun napi niki atur. Yang ini lantas siratu manus. Nggih, terus sing asing ada pedes lah kan main. Nggih. Lanjut, Bang. Oke, go, lanjut. Nah, ampun, cocok orang mana timpale. Nyak macelak, tabrak, mamunyi kedisé, cang kembali kecekilan kecelotok, cang sekali cang jalan kecelotok. Kedis apa tuh? Ah, kedis cucuk. Oh. Tadi gitu, kedis cucuk, kena kedis cucuk, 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 cucuk. Ah, di oci itu kan gitu, cang kembali kecekilan kecelotok, cang sekali cang jalan kecelotok. Bener. Bener. Bener, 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 bener. Yang suka mangsa, jadi pas yang mau di Tegalé, nah, cuma menurut kali ini, bakal aku negel sana sih, itu kalau lalu, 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 aduh, banget masih ngalang layu, makanya makan. Bilang tadi nih, lo. Tiang kumanan. Pedalem ya, di buangané. Sang warnan kedis celuk. Abang gagapan, bang bakso. Sinah sing bapa demen nepukin kedis ini, Bang. Larang bilang sing ada metaku, kan, celuk. Nak mapikat sinah Luh. Ada nak ngelahang kedis ini. Di pradana ketu nak ngelahang kedis ini kudiang, Luh. Kenapa? Bos yang ada nyén. Jadi aku nak kena mapikat dia, mana sama nyén. Aku kan mulih. Adi, ilang, Adi. Adi, Adi, ilang kedisé. Adi tali tangkaligan. Kan goané ilang pasti pelaiban kedis kerudung. Apa? Kedis kerudung. Kedis kerudung macelep. Hah? Pegat kita tali itu. Wah, pasti pun kedis kerudung. Yang kedis kerudung sing mungkin ngeliasan tali. Hah? Bener. Pasti ada nak maling nih. Wah, pasti nih ngemaling sing jong. Hah? Yang jong kan sing udah ngemaling. Ada. Yang jong kan sing udah ngemaling, ya pasti toh nih ngemaling. Ya, tapi niki, ngiring. Senang. Lihat ini, lihat ini, lihat ini, tuh. Wartawan ini, ini. Adi ada. Oh, kedis nih. Sing anak gelem nih. Adi gelem, kemudian ntar. Adi ngedor, nak kéngkén ngedor. Ampun, Papa, kira. Tapi yang anak gelem niki, ampunan, Papa. Gelem. Gelem. Jadi soléh tadi. Gelem. Adi malu, Cak. Adi malu, Cak. Yang mati lo masih gelem ya, kira. Ampunan, Papa, kira. Oh, gelem ya? Nggih. Yang udah, yuk. Oke. Wih, yang dia motor lah. Listio Ayu tanpa tanding. Mas. Sudah mengalih. Yang lari di Bogor. Cegek, cegek. Pengadang nih. Langsing lanyar. Anis. Menurut kita. Padahal ada kan wiki sih gitu. Nih. Lah di Bogor kemana? Dikasih sing gua. Nih. Prinsip jelékné tuh, kéngkén, jegég saja. Ah, mana sing becik? Nih, sing becik. Udah macam-macam ngomong, nah. Dia orang sing becik. Loh, ada dompet kan sing becik? Dia orang sing becik. Ah. Tidak orang sing becik. Jegég, jegég, dadi maling. Apa maling dia? Aduh, aduh, aduh. Oh, dadi maling nu galak. Apa maling tiang? Kedis tiangé. Cén. Tuh. Tuh, Cén. Tuh, seponé ngapa? Dini seponé, ditu burungné. Burung cang kedalang. Terus sekan jeroné ngelah kedisé. Ya iyalah. Masa kalau lagi dong. Yang ngelah kedisé, dot kedis, Ben. Ini ada kedis, Ben, lu doang, nih. Eh, sekali gaé, sekali gaé. Cuk, ada nih. Nggih. Ya, anaké né ngelah kedisé. Ulian, bukan? Ulian, ya. Ulian kedisé. Ulian. Bener. Sing apa kadén maling, orang maling, Ben? Ulian. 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 Bener, ulian. Ya, ya, ya. Niki nggih. Béh, kita sama niki. Niki bakal kita sama. Béh. Kita sama. Ah, dah. Orang ulian kedis, ada ulian kedis kéné. Yang mana gue nak kita mau kamu nih. Kalau macam mana dewa? Tidak punya ya, kedis, Ben. Yang tiga bangun cek gitu, len. Ayo, cek gini. Ayo, cek gini. Hah? Nah, coba gini. Macam cek. Hah. Niki sampel, sampel. Biasa. Karena memang lengkapnya biasa. Ayo, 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 ayo. Woi, aduh. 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 Paman dong. Ambil, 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 ambil. Bakat adi kedis mangkok nepekin sebun nih. Tapi sayang dong sebun nih dong nih. Man nyelongket biji peci. Rona lanang. Pasti duéné sampun baliang titiang. Nika kalih tiangé mriki, Bapak. Udah, kami nih, udah, udah. Kami nih. Ngomong melang lagi. Viral. Tali. Oh, oh. Kalih tiangé baliang. Udah. Dulu berdua tali puniki. Nggih. Tadi mau kali nembak, tadi kali nembak. Ini Bang. Aku mau mancing nih. Ada kedis mau bulu gembrong. Yes, bulu gembrong. Lumayan apa? Kayaknya kabarin. Segar jadi segar asam uratnya sing patah. Kone menderita sakit asam urat. Dadi tolih aji mata. Kenapa tolih aji mata? Adi tolih aji cip mai lemah. Ya cara mentas di alun-alun sing nawang lebah kelawan tegeh. Aduh. Ojo. Lawan apa ora sih? Lawan. Paling saklek deh. Lawan apa? Iya. Yang tua, yang tua. Lukih. Kene, Wo. Aku sing dadi, Wo. Oh. Kene jaware. Yen getar dong suba getar. Oh. Oh, oh. Mémén dina cén juang bapa. Oh. Ih, saklek bangko. Kasih dadi, Wo. Ci ngelah dadong kayang juang bapa. Cang, cang bangko. Pekak boya, bapa boya, iwa boya. Sing nawang, sing anaké lebo. Takonin anu bu, pemblang-blang to. Yén suba bajang teruna maan matemu, sat tekén duminan, tekén gaé. Sing sangé ané bakal alih, apa mulih ka pondok? Oh, sangé, Bang. Né, ané tetelu né, telung teleng né. Wong né gedén-gedéné kéngkénan bapa mula kan kejemakan kandék. Saking jangan lagi kami kok. Aduh, aduh. Saking jangan lagi jeneng kami kandék tuh. Gitu. Udah agong sejumah abang si Mai. Kan saking jangan lagi kandék, kandék tuh. Yang perlu kandék. Nyaluk, nyaluk. Sangkal ada raos sor singgih basa, ané jén patut soran, ané jén patut singgihan. Melajah kena idup. Melajah, melajah. Apa? Senawang apa? Sama pisan kau yang tiang ini pisan. Sujatiné tanpa naon saja tiang. Tiang sing tanpa sapiring aku lanang-lanang. Oh, sing. Sing datas aja semua. Kini tuh. Tiang aku sing nawang anaké néné kok. Yén alih menengné matakon, meneng. Nyén ukudan iyané, uli dija ya pang beneh berbanding kuat, saget ngidang nyambung. Bangsa ikane alih tutup. Né jani tegarang bapa matakon, Po. Kita ngawegang. Ini ring titiang nunas sinampura. Dong pura titiang prasangga. Nah. Ada hidup nih kiring. Sajeroning. Mara yo. Nak mau suaka medarsana ada ning raos. Sujatiane gumanti nenten wenten titiang pasang kulon. Melegangan. Sudah kata sini. Sini, boleh. Puniki kemampuan tanggapan tiang. Oh. Sang wau rauh iriki ring pondok titiang. Titiang boya wenten tios. Wantah Ki Dukuh Prana. Ki Dukuh Prana. Komitmen sareng kalih niki. Puniki. Panak, panak. Nah, nah. Kok sing panak? Hah? Panak. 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 Puniki sané lantangan malih gedé. Oh. Wantah pianak titiang. Dipun wasta Luh Puja. Punika ya ané nempel malih gedé. Luh Sekar punika inggih. Luh Sekar. Itu masih cekik padang. Lalu mati sudah jadi lah. Nggih. Lalu mati pindah ke putra tukang jagat nomor tiga. Saking kauripan. Lekas. Dong sampun sesuunan titiang saking kauripan nedunin titiang iriki ring padukuhan. Ampura, ampura titiang, ampura. Lekas hormat bersih titiang Ratu Déwa Agung. Done nembe mati paluhur Cokor Déwa nedunin titiang iriki ring padukuhan. Minab paluhur Cokor Déwa sampun kalintang lesu pisan. Yening dados gumanti lungsur titiang kayun paluhur Cokor Déwa. Ngiring sang simpang titiang ring pondok ane ngrerausan. Mumpung ledang Cokor Déwa rauh mriki, ngiring simpang dumun ring pondok. Napi semanten Cokor Déwa sane tawengan. Buat legan apa kita masih lawan pendeta kandang?